Bismillahirrahmanirrahim. Ala hadrati Syekh Az-Zarnuji rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wayan bagilan sayogyane apa an layar jua nyenta orang ngarep-ngarep sapa talibil ilmi. Apa an layar jua nyenta orang ngarep-ngarep sapa talibil ilmi illa minallahi ta'ala angin saking Allah ta'ala. Illa minallahi ta'ala angin saking Allah ta'ala. Wala yakhafa lan ora nyenta wedi sapa talibil ilmi. Wala yakhafa lan nyenta ora wedi sapa talibul ilmi illa minhu angin saking Allah ta'ala. Illa minhu ta'ala saking illa minhu ta'ala angin saking Allah ta'ala. Illa minhu ta'ala angin saking Allah ta'ala. Wa yadharu lan pertela apa zalika mengkono-mengkono roja. Apa zalika mengkono-mengkono roja bimujawazati hadis syar'i kalawan ngliwati batase syara'. Bimujawati hadis syar'i kalawan ngliwati batase syara'. Wa adamiha lan ora anae muzawajah. Wa adamiha lan ora anae muzawajah. Faman maka utawi sapane wong aso maksiat sapa man Allah ta'ala ing Allah ta'ala khaufan karena wedi minal makhluki saking makhluk faqad khaufa maka teman-teman wedi sapa man ghairallahi ta'ala ing saliyane Allah ta'ala. Ghairallahi ta'ala ing saliyane Allah ta'ala. Fa idza lam yasi maka nalikane ora maksiat sapa man. Fa idza lam yasi maka nalikane ora maksiat sapa man Allah ta'ala ing Allah ta'ala li khaufil makhluki maring wedi li khaufil makhluki karena wedi maring makhluk. Li khaufil makhluki karena wedi maring makhluk. Waraqaba lan nginjen sapa wong. Waraqaba lan nginjen sapa wong hududa syar'i ing pira-pira watese syara'. Hududa syar'i ing pira-pira watese syara'. Falam yakhaf maka ora wedi sapa wong. Falam yakhaf maka ora wedi sapa man ghairallahi ta'ala ing saliyane Allah ta'ala. Bal khofa balik wedi sapa man. Bal khofa balik wedi sapa man Allah ta'ala ing Allah ta'ala. Wa kadzalan iku kaya iki mengkono-mengkono wedi. Wa kadzalan iku kaya iki mengkono-mengkono wedi fi janibir roja'i ing dalem arahe ngarep-ngarep rahmati Allah. Fi janibir roja'i ing dalem arahe ngarep-ngarep ing rahmati Allah. Wayan bagi lan sayogyane li talibil ilmi maring wong kang nuntut ilmu apa ayauda nyentang ngitung-ngitung apa ayauda nyentang ngitung-ngitung sapa talibil ilmi
wa yuqaddiro lan ngira-ngiraaken wa yuqaddiro lan ngira-ngiraaken sapa thalibul ilmi wa yuqaddiro lan nyentang ngira-ngiraaken sapa thalibul ilmi li nafsihi maring awak dheweke thalibil ilmi takdiron kalawan ngira-ngiraaken temenan takdiron kalawan ngira-ngiraaken temenan fit takrori ing dalam bulan baleni fit tikrori ing dalam bulan baleni ngulang-ulang fa innahu maka setuhune kelakuan iku la yastakiru ora tetep apa qalbuhu atine thalibil ilmi hatta yablugha sehingga tumeka sapa thalibil ilmi zalikal mablaghi ing mengkono-mengkono panggonan tumeka zalikal mablaghi ing mengkono-mengkono panggonan tumeka wayan bagilan seyogiane li thalibil ilmi maring wong kang nuntut ilmu apa ayu kariro nyentang ulang-ulang atau bulan baleni sapa thalibil ilmi sabaqal amsi ing pelajarane wengi khamsa marotin kalawan 5 ambalan wasabaqal yaumi lan pelajarane dina allazi qoblal amsi kang ing dalam sadurunge wengi arba'a marotin kalawan papat ambalan wasabaqa lan pelajaran allazi qoblahu kang ing dalam sadurunge qoblal amsi salasan kalawan 3 ambalan wallazi qoblahu lan kang ing dalam sadurunge allazi qoblahu ifnaini kalawan rong ambalan wallazi qoblahu lan kang ing dalam sadurunge allazi qoblahu wahidan kalawan saambalan fahadza maka utawi iki bulan baleni fahadza maka utawi ngulang-ngulang iku ad'a lewih narik ilal hifzi maring apalan wayam bagilan seyogyane apa Allah ya'tada nyenta ora ngebiasaaken apa Allah ya'tada ing nyenta ora ngebiasaaken atau ngadataken al mukhafatata apa al mukhafatata ing ngentengaken diulang apa an la ya'tada nyenta orang ngebiasaaken sapa thalibil ilmi apa an la ya'tada nyenta orang ngebiasaaken sapa thalibul ilmi al mukhafatata ing ngentengaken fit tikrori ing dalam ngulang-ngulang li anna darsa karena setuhune deres belajar wa tikroro lan ngulang-ngulang watikroro lan bulan baleni iku yang bagi seyogyane opo an yakuna nyenta ana opo tikror iku bikuwatin kalawan kuat
bikuwatin kalawan kekuatan, wa nasyautin lan terengginas, wa nasyautin lan terengginas, wala yajhar lan aja ora bantaraken sapa talibul ilmi jahron kalawan banter temenan, jahron kalawan banter temenan, masdar labzi, wala yujhid alan aja mayahaken, wala yujhid lan aja mayahaken sapa talibul ilmi nafsahu ing awak dheweke talibul ilmi, nafsahu ing awak dheweke talibul ilmi kailayan qati'a supaya ora pegot sapa talibul ilmi, kailayan qati'a karena kailayan qati'a supaya ora pegot sapa talibul ilmi anitikrori saking ngulang-ngulang. Fa khairul umuri maka lebih bagus-bagusnya perkara, fa khairul umuri maka utawi lebih bagus-bagusnya perkara, fa khairul umuri maka utawi lebih bagus-bagusnya perkara iku awsatuha lebih tengah-tengahe umur, iku awsatuha lebih tengah-tengahe umur. Hukia den riwayataken anna Aba Yusufa setuhune Imam Abu Yusuf rahimahullahu ta'ala iku kana ana sopo Abu Yusuf iku yudzakiru ngerembuk atau belajar, iku yudzakiru belajar atau ngerembuk sopo Abu Yusuf al-fiqha ing ilmu fikih ma'al fuqaha'i, atau iku yudzakiru diskusi kanjennya, iku yudzakiru diskusi sopo Imam Abu Yusuf al-fiqha ing ilmu mina ma'al fuqaha'i sertane piro-piro ulama fikih, ma'al fuqaha'i sertane piro-piro ulama fikih bi quwwatin kalawan kuat wa nasyatin lan terginas, wa kana lan ana so opo sihruhu mertuane Abu Yusuf, opo sihruhu mertuane Abu Yusuf iku yata'ajjabu kagum, iku yata'ajjabu gawok atau kagum sopo sihruhu fi amrihi ing dalam perkara Imam Abu Yusuf wa yaqululan ngucap sopo sihruhu ana utawi isun iku a'lamu lebih weruh, iku a'lamu lebih ngerti anahu setuhune Abu Yusuf iku jami'un wong kang luwe jai'unnya iku jai'un wong kang lapar, iku jai'un wong kang luwe atau lapar mundu khamsati ayyamin awit 5 piro-piro dina, mundu khamsati ayyamin awit 5 dina, wa ma'adzalika lan sertane mengkono-mengkono 5 dina annahu setuhne Abu Yusuf iku yunaziru bantahan sopo Imam Abu Yusuf bikuwatin kalawan kekuatan wa nasyatin lan terengginas, wayan bagilan seyogyane opo an la yakuna nyenta ora ana opo an la yakuna nyenta ora ana li thalibil ilmi maring wong kang nuntut ilmu opo patsratun
Apa fatratun kosong. Wa tahayyurun lan bingung. Fatroh itu encal-encalan, kayak ngaji, kayak gitu, kayak ngaji, kayak ngapalkeun, kayak gitu. Fatroh kosong. Wa tahayyurun lan bingung. Fa innaha maka setuhne fatroh, fa innaha maka setuhne fatroh iku afatun bahaya, atau iku afatun pancabaya. Wa kana lan ana sapa ustazuna guru kami, sapa ustazuna guru kami, Syekhul Islam Burhanuddin, Syekh Al-Imam Burhanuddin rahimahullahu ta'ala, iku yaqulu dawu sapa ustazuna, innama ghalabtu angin pestine, innama ghalabtu angin pestine ngalahaken isun, innama ghalabtu angin pestine ngalahaken isun ala syurukai ing atase piro-piro konco isun, ala syurukai ing atase piro-piro konco isun, bi'anni kalawan setuhne isun, bi'anni kalawan setuhne isun, iku lam tako ora tumiba, iku lam tako ora tumiba li maring isun, li kadue isun, ofa alfat rotu gendo itu nya tadi teh kosong, encalan. Wal ibtirobulan dalam bahasa Jawa nama payingan itu ya itu encalan. Fitahsili ing dalam ngasilaken, fitahsili ing dalam ngasilaken ilmu. Wakana lan ana opo kelakuan iku yuh kaden ceritaaken an Syekhul Islami saking Syekhul Islam al-Isbijabi bangsa al-Isbijabi, anahu setuhune syekh iku waqa'a tumiba lahu kadwe syekh fi tahsilihi ing dalam ngasilaken syekh, fi tahsilihi ing dalam olihe ngasilaken syekh, wa ta'allumihi lan ngajiye syekh, wa ta'allumihi lan ngajiye atau belajar syekh. Ofu fatratun kosong isnatai asyara sanatan ing dalam zaman 12 tahun. Isnatai asyarota sanatan atau isnatai asyarota ing dalam mangsa rolas, isnatai asyarota ing dalam mangsa rolas. Apane sanatan tahune, apane sanatan tahuna, bin qilabil mulki sebab bin qilabil mulki sebab bolak balik ke keraton, bin qilabil mulki kalawan bolak balik ke keraton. Wa kharajalan metu sapa syekh ma'a syarikihi sertane bature syekh, ma'a syarikihi sertane koncone syekh, fil munazarati ing dalem munazarah, fil munazarati ing dalam munazarah. Walam yatsruka lan ora ninggalaken sapa syekh lan koncone al munazarata ing munazarah. Wa kana lan ana sapa syekh wa koncone iku yajlisani pada
iku ya jelisani pada lungguh karone, iku ya jelisani pada lungguh karone fil munadzarati ing dalam munadzarah, kula yaumin ing dalam saban-saban dina, kula yaumin ing dalam saban-saban dina, walam yatrukalan orang ninggalaken sopo syekh wa lan koncone syekh, walam yatrukalan orang ninggalaken sopo syekh lan koncone syekh al julusa ing lungguh, al julusa ing lungguh lil munadzarati karena munadzarah, lil munadzarati mari munadzarah isnatai asyarata ing dalam mangsa rolas, ing dalam mangsa rolas apa nek sanatan taune fasoro maka dadi sopo syarikuhu koncone syekh iku syaikhul islami, iku syaikhul islam lisyafi'ina mari kang bangsa madhab syafi'i, lisyafi'iyina maring piro-piro ulama bangsa syafi'i. Wahwa utawi koncone syekh iku kana ana sopo syarikuhu iku syafi'iyan ulama kang bangsa syafi'i, iku syafi'iyan ulama kang bangsa syafi'i wa kana lan ana sopo ustadzuna guru kami iku asyaikhul qadhi al imamu fahrul islami, syekh al qadhi al imam fahrul islami qadhihan ya iku yakulu dawuh sapa syekhul qadhi, iku yakulu dawuh sapa syekhul qadhi yang bagi seyogyana, iku yang bagi seyogyane lil mutafaqihi kaduwe wong kang ngaji fikih, lil mutafaqihi maring wong kang ngaji kitab fikih, apa ayah fadho nyenta hafal, apa an yahfadho nyenta hafal sopo al mutafaqihi nuskhotan ing nuskhoh catatan wahidatan kang siji min nusohil fikhi saking piro-piro nuskhohe kitab fikih, min nusakhil fikhi saking piro-piro nuskhohe kitab fikih, daiman hale selawase atau daiman ing dalam selawase. Faya tayassaru maka dari gampang, lahu kadue mutafaqih ba'da zalika ing dalam sawise mengkono-mengkono apal apa hibzuma ngapalaken perkara sami akan ngrungu sapa mutafaqih minal fikhi saking ilmu fikih.
Keterangan yang kemarin diulang lagi ya. Bagi seorang yang menuntut ilmu, jangan sampai tamak terhadap harta orang lain. Karena apabila seorang ahli ilmu itu mempunyai sifat tamak, maka hilanglah kebenaran. Maka kebenaran itu tidak akan bisa diterima lagi oleh orang lain, karena si pemilik ilmu itu sendiri karena mempunyai sifat toma. Nah, sebaiknya bagi seorang yang menuntut ilmu itu memenuhi kepentingan si pelajar ketika mengaji itu dengan biaya sendiri. Jadi jangan mengharapkan pemberian orang lain. Dan ketika orang yang berilmu itu mempunyai sifat tamak, maka hilanglah keluhuran ilmu. Jadi seakan-akan ilmu itu tidak bernilai. Ya. Apabila orang membicarakan ilmu pengetahuan, itu nantinya akan tidak didengar, karena dari sifat si pemilik ilmu itu karena mempunyai sifat toma atau sombong. Yang seharusnya ilmu itu didengarkan karena sesuatu yang agung, tapi ketika diucapkan oleh orang yang toma atau orang yang sombong, maka ilmu itu ilmu itu keagungannya hilang. Ya. Dan kebenaran ilmu itu sendiri diabaikan. Nah, itu kemarin ya, mengulas kemarin. Nah, sekarang seharusnya seorang yang menuntut ilmu itu tumpuan dirinya itu hanya takut kepada Allah. Seorang yang menuntut ilmu itu harus takut kepada Allah, jangan takut kepada selain Allah. Maksudnya kieu. Ketika sedang belajar, orang yang menuntut ilmu itu harus rajin ibadah. Jangan adanya kekhawatiran kepada selain Allah. Maksudnya ketika sedang belajar itu takut nanti setelah belajar itu akan dimuliakan atau tidak, akan mendapatkan anugerah Allah atau tidak, apakah hidupnya itu akan sukses atau tidak. Nah, orang yang seperti ini berarti kalau misalkan ada kekhawatiran ketika setelah menuntut ilmu, apakah nanti hidupnya itu akan sukses atau tidak dan lain-lain, jadi tidak menggantungkan dirinya kepada Allah, berarti dia itu tidak takut kepada Allah. Jadi yang harus ditakutkan itu hanya kepada Allah. Jadi sesuatu yang akan menjadi tanggungan Allah itu jangan ditakutkan. Maksudnya ketika setelah belajar itu apakah akan mendapatkan kemuliaan atau tidak, ataukah dipandang oleh makhluk atau tidak. Nah, hal-hal seperti itu harus disingkirkan. Jadi yang ditakutkan dan yang diharapkan oleh seorang pelajar itu adalah
Allah. Jadi takutnya hanya kepada Allah dan harapan-harapannya hanya berharap kepada Allah. Jangan berharap kepada selain Allah. Jadi ketika belajar itu jangan menggantungkan sesuatu apapun kepada selain Allah. Terus di dalam mengukur kemampuan diri sendiri, ya, di dalam mengukur kemampuan diri sendiri bagi seorang pelajar itu haruslah dilihat oleh dirinya sendiri atau minta pendapat orang lain. Maksudnya, ketika sedang belajar itu jangan terlalu memaksakan kehendak di dalam metode belajar. Misalkan dia itu kemampuan dalam menghafal hafalan itu lemah, ya, dalam menghafal hafalan itu lemah. Terus fisiknya juga lemah, sehingga tidak mampu belajar diporsil. Kalau diporsil belajarnya akan menimbulkan kerusakan, maka harus diukur. Jadi jangan terlalu diporsil sehingga menimbulkan kerusakan. Contoh, menghafal itu siang malam sampai kurang tidur, sampai tidak makan. Misalkan tirakatnya terlalu berlebihan, sepanjang belajar puasa terus, puasa namuti, puasa sepanjang tahun, ataupun belajar menghafalna siang ngapalkeun, malam ngapalkeun, tanpa mengukur kemampuan fisik dan kemampuan mental, yang akhirnya akan merusak diri sendiri. Jadi yang penting istiqomah, yang penting terus menerus sesuai dengan kemampuan. Jadi jangan sifatnya memaksakan kehendak di luar batas kemampuan si pelajar. Di sini disebutkan di dalam metode menghafal, ya, mengulang-ulang pelajaran, sebaiknya pelajaran yang kemarin, ya, pelajaran yang kemarin atau yang baru dipelajari atau yang kemarin diulang sampai 5 kali. Pelajaran yang baru dipelajari ataupun yang baru kemarin dipelajari diulang sampai 5 kali. Terus yang kemarinnya lagi diulang 4 kali. Dan yang kemarinnya lagi diulang 3 kali. Dan yang kemarinnya lagi diulang 2 kali. Dan yang sebelumnya diulang lagi 1 kali. Gitu. Cara menghafal. Ayeuna hari naon? Jumat. Hari Jumat. Yang hari Kamis kemarin diulang 5 kali. Yang hari Rebo 4 kali. Yang hari Selasa 3 kali. Yang hari Senin 2 kali. Yang hari Minggu 1 kali. Maksudnya supaya hafalnya betul-betul hafal. Untuk menjaga pelajaran yang telah dipelajari jangan sampai lupa. Makanya diulang-ulang seperti itu. Ya. Terus jelas? Pokoknya intinya harus sering mengulang-ulang pelajaran yang sudah dipelajari. Terus hendaknya ketika mengulang-ulang pelajaran, membaca, ataupun dalam metode belajar hafalan, sebaiknya dengan mengeluarkan suara. Ya.
seperti jangan terlalu keras, juga jangan terlalu pelan. Seperti kia, alhamdulillahilladzi qad wafaqa lil ilmi khairi khalqihi walituqa. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki Ahmadu Rabbil khairu maliki. Terus musolliyan ala nabiyil mustafa wa alihi mustakmilina syarafa. Jadi jangan terlalu kencang juga jangan, terlalu pelan juga jangan. Awas ya, metode menghafal ulah di dalam hati itu tidak akan lebih cepat menghafal. Artinya, jadi dalam metode menghafal dan metode mengulang pelajaran yang telah lalu, yang sudah yang hari-hari sebelumnya itu seharusnya sebaiknya mengeluarkan suara. Artinya, ulang ngabetem. Dan dengan suara yang keras, agak keras, dengan penuh semangat. Waktu saya dulu ngapalkeun Alfiyah sambil ngagebugan lemari, qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, itu pakai kendang. Naon nu ditabuhan ke lemari, lekarnya untuk membangkitkan semangat. Selalu itu pasti seluruh pondok pesantren, ya, seluruh pondok pesantren ketika menghafal Alfiyah dan munadzarah dengan teman-teman bareng-bareng baca Alfiyah itu pasti pakai kendang. Maksudnya naon? Maksudnya supaya menimbulkan semangat dalam menghafal itu. Dan cara itu adalah sangat efektif. Terus selanjutnya, seharusnya seorang pelajar itu tidak panik dan tidak bingung. Sebab kalau panik atau bingung dalam belajar, maka akan menimbulkan afat, akan menimbulkan bahaya atau akan menimbulkan kerusakan. Jadi ketika sedang belajar itu tidak boleh panik. Panik, gerusa-gerusu, ingin tergesa-gesa, panik. Ketika menghadapi pelajaran baru yang dirasa sulit, gelisah, bingung. Tidak usah panik, tidak usah bingung. Sesulit apapun pelajaran, ketika ditekuni terus-menerus pasti bisa. Ulah panik. Ketika belajar Alfiyah kan banyak sekali cabang-cabang ilmu nahwu soroh. Berbagai macam bab dalam Alfiyah itu kan sangat banyak. Bab mubtada anu di Jurmiyah itu sangat singkat. Mubtada terbagi menjadi dua, mubtada isim domir dan mubtada isim dhohir. Di Alfiyah tambah deui mubtada isim isim dhohir itu ada yang jamid, ada yang mustaq dan lain-lain. Itu banyak cabang. Nah, menghadapi pelajaran-pelajaran yang sulit itu tidak usah panik, tidak usah bingung. Yang penting belajar terus dengan semangat. Nanti lama-lama pasti mengerti. Ini cerita Syekhul Islam Burhanuddin, ulama dulu, berkata, sesungguhnya saya dapat melebihi teman-temanku adalah karena selama belajar tidak pernah merasa panik dan tidak pernah merasa bingung dan tidak pernah kendor ataupun kacau pikirannya. Jadi dalam belajar itu terus semangat.
ulah sampai kan kendor. Lamun mood semangat, ente mood ente semangat. Ulah sampai mudahnya nanti ulah edan eling. Jadi semangatnya terus dirawat dan jangan bingung dengan sulitnya pelajaran. Terus di sini sebuah metode belajar dikatakan kalau kita mau alim dalam ilmu nahwu sorof, ya, kalau ingin alim dalam ilmu nahwu sorof, maka satu kitab nahwu sorof harus hafal. Tapi kalau ilmu nahwu sorof biasanya di pesantren itu harus hafal semua, ya. Jurmiyah harus hafal, Imriti harus hafal, Alfiyah nazomnya harus hafal. Kalau tidak ada kalau Jurmiyah tidak hafal, Imriti tidak hafal, Alfiyah tidak hafal, tapi belajar terus isi kandungannya saja, itu tidak akan sempurna. Jadi belajar itu hanya menghafal keterangan-keterangannya saja. Itu tidak akan sempurna dalam memahami ilmu nahwu sorof. Jadi harus hafal. Paham ya? Aina lamun belajar ilmu sorof, tasrifannya harus hafal. Ya. Fa'ala yaqulu fa'lan wa fa'lan bahwa fa'ilun wa dzaka maf'ulun uf'ula taf'ul maf'alun maf'alun mif'alun. Terus wazana fa'ala yaqulu fa'ala yaqilu fa'ala yaqalu fa'ila yaqalu fa'ila yaqilu fa'ula yaqulu. Kudu hafal kabeh. Terus yang beraturan masdarna harus hafal. Masdar yang tidak beraturannya pun harus hafal. Terus sulasi mazid, af'ala, fa'ala, semua harus hafal. Terus qawaidul i'lalnya juga harus hafal. Terus keterangan-keterangan yang ada di dalam kitab Kailani juga harus hafal. Paling tidak kalau ilmu sorof, tasrifannya harus hafal. Walaupun kitab Kailani tidak hafal, karena sudah ada patokan. Artinya terus dalam lamun maneh hayang ahli fikih, ya, lamun hayang ahli fikih, kitab fikih itu kan sangat banyak, dimulai anu paling tipis sampai sedang, sampai yang paling tebal ada, dari mulai 1 jilid, 2 jilid, 3 jilid, 4 jilid, sampai puluhan jilid ada kitab fikih. Ya. Al-Mahalli Tuhfatul Muhtaj, Muhnil Muhtaj itu seberapa jilid? Anu panjang-panjang, panjang-panjang keterangannya. Nah, kalau ingin hafal, maksudnya kalau mau ingin ahli dalam bidang ilmu fikih, satu kitab fikih harus hafal. Makanya ulama-ulama dulu seperti Wali Kriyan itu hafal Fathul Wahab. Aya nu hafal Fathul Mu'in. Pokoknya salah satu dari kitab fikih harus hafal. Terserah naon wae. Apa Azubad itu kitab fikih anu dalam bentuk nazom seperti Alfiyah, sama 1000 nazom. Aran kitabna Az-Zubad. Pokoknya pilih salah satu dari kitab fikih itu harus hafal. Ini kata ulama-ulama dulu kalau ingin ahli dalam bidang ilmu fikih. Artinya, iya. Kalau mau ingin jadi ahli hadis, berarti dari salah satu kutubus sittah, dari salah satu
kitab hadis yang 6 harus hafal. Terserah mau hafal Sahih Bukhari, mau hafal Sahih Muslim, atau salah satu Ibnu Majah atau Pak Tirmidzi. Itu begitu. Artinya bukanlah seorang ahli hadis lamun salah satu dari kitab yang 6 henteu hafal, maka tidak akan sempurna. Sama dalam bidang fikih pun sama. Karena nanti untuk dijadikan patokan pengertian. Sedangkan yang lain adalah untuk mengembangkan cabang dalam ilmu fikih. Gitu. Bisa muat. Beratnya. Waduh. Nya paling teu ge Fathul Qorib anu teu pati kandelnya. Tapi ningali tulisanna sakitu renyekna sakitu lobana. Lamun ditulis pakai tangan, Fathul Qorib sabaraha lembareun. Lieur. Nah, dengan begitu ya, dari keterangan-keterangan tadi, alangkah mencari ilmu itu harus dengan lama. Ya, alangkah harus dengan waktu yang sangat lama dan perlu kesungguhan yang luar biasa untuk menjadi seorang ahli ilmu. Tahun, 2 tahun, kemudian encal-encalan. Ya. Repot. Mual jadi seorang ahli ilmu. Paling oke orang pernah ngaji padu kitu mukul. Tidak akan menjadi seorang pakar dalam ilmu pengetahuan. Mantapna ngajina kudu terus. Abu Subhanallah 12 10 kirang 10 itu 7 Terus jelasnya. Jadi diulang lagi. Jadi bagi seorang yang ahli ilmu pengetahuan itu butuh waktu yang panjang. Dan tadi ketika dijelaskan tadi ada bahwa ketika sedang dalam proses belajar, hatinya terus beribadah dan terus mengharapkan terhadap rahmat Allah dan jangan takut kepada selain Allah. Terus Diuk mah bisa. Harus satu dulu.